E grado di esnan ku ta tèst positivo den e último shete dianan ta 37%. Ke men di tur hende ku bai tèst, 37% ta tèst positivo i esaki ta un persentahe haltu. Nos tin un kantidat di kaso averahe di 204 kaso pa dia averahe den e último shete dianan aki. Esaki tambe ta haltu. Den total si nos wei te sifranan nos tin un total di 1506 kaso aktivo te ku ayera, di kual 470 ta no residente. I esaki tambe ta un kantidat ku nunka ántes nos a mira un kantidat grandi asina di no residente. Pa esaki ya kaba nos a tuma medidanan ku a drenta na vigor e siman aki, esta ku si bo ta bin di un pais di risiko haltu òf hopi haltu, bo mester tèst ayanan promé ku bo bin. I esei bèrdat ta kousa poko konsternashon, pero e no e ta nesesario pa asina nos por baha e kantidat di no residentenan ku ta tèst positivo. Ayera nos a tin pues 439 kaso aktivo, awe nos ta spera hopi mas ku esei. Nos ta spera òf nos ta kalkulá ku nos lo yega 2000 dentro di un pa dos dia i ku den nos promé siman di aña si nos no hasi nada nos ta na 3000. Awor aki nan nos ta plenamente den e di sinku ola. Si nos mira e slide ku tin e diferente olanan riba dje, nos ta mira ku e ola aki ta surpasando tur e otronan. Bèrdat, si bo mira bon e di dos ola nos yega un pik mas haltu ku ta ta 1600 i piko kaso aktivo sierto momento, 1630. Sin embargo, si bo weita kon lihé e ola sinku aki ta oumentando i e proyekshonnan ku nos tin, nos ta surpasando esaki i bo ta mira ku Omicron ta tumando over aki na Aruba. Pues, nos ta preokupá. Sin embargo, e no ta motibu si pa pániko, pasobra tin algun bon notisia ora ta trata di Omicron. E promé ta ku e ta unu ménos severo i lo kondusí na ménos hospitalisashon. Nan ta papia di entre 30 ku 70% ménos hospitalisashon. Tambe e ta keda aparentemente ménos dia aktivo. Tur esaki, si nos tuma tur esaki pone den konteksto mes, ainda laga nos no lubidá ku Delta tabata un di esunnan ku a hasi nos mas daño, hopi mas hospitalisashon, i ku si nos sigui e trend ku nos ta bayendo, den algun dia nos lo ta kasi dos òf tres biaha mas hopi ku nos a haña den Delta i pues nos ta preokupá. Den momentonan aki hospital no tin ningun pashènt ainda den intensive care pa loke ta covid, sin embargo e kantidatnan ku nos tin na Aruba i e kantidatnan ku nos ta proyektá den e siguiente dianan por pone ku nos kapasidat na hospital ta yena hopi liher ku por ta un preokupashon hopi grandi. Di manera ku hospital mes lo indiká e problema no ta solamente kama, sino e problema ta personal. I mi ta kere ku bo por bisa generalmente na Aruba na e momentonan aki kaba vários doño di trabou ta eksperensiando ku hopi trahadó ta sea positivo den isolashon òf den kuarentena i esei ta paralisando operashon i nos mester protehá hospital di esaki tambe.